Nā, kua hoki mai anō ia, he korokoro tūī, he mana whakaaweawe i ngā pae pāpori, ko wai kē atu ko Pere Evatā Wīhongi e hoa, ngā mihi o te wā ki a koe Pere. Mihi ana ki a koe, he aha ngā take Māori e noho nei ki ngā ngutu o te makiu i ngā pae pāpori i tēnei wā? Karanga mai, Scotty, karanga mai, kei te rongo hoki i tērā o ngā waiata e rere ana i tēnei wā, āe, ko te wairua o te Kingi Raiona, e hoa mā, taihoa ake tēnā. Ā, hēnā kia titiro ake tātou ki ngā kōrero kōtui papori o te wā. Kua kite kē tātou i ngā mauheretanga ki Mauna Kea, nā whai anō e tū ana ngā pihi o Ngāi Māori ki Aotearoa nei. He aha i waipuketia ai ngā whārangi katoa ki te whakaahua kaumātua? Āe, anei rā ko ngā tama toa, ngā koroua toa rānei, taihoa ake tēnā e hoa mā, ki te kaupapa nui o te wā, o te ao ipurangi, te Kīngi Raiona. Ā, he pai, he pāmu rānei. Hei whakanui ake kia toro whakamuri tātou ki a Te Waka Huia me tēnei waiata! E Pere, he hokinga mahara tērā mōku ki te tau 96. I Rotorua, i reira au i te taha o ngā pūmanawa. I tū hoki koe, Scotty, otirā tēnā o ngā waiata o ngā whakaeke kua titia ki ngā manawa o ngā apataki kapa haka o te ao. Ināianei kua tino mārama ahau, kua koroua ahau ināianei. Taihoa ake e! Taihoa ake, oh, nē ā, nē ā. Kīngi Raiona, Kīngi Raiona Pere, he pēhea ō whakaaro ki tērā kiriata? Āe, e tino hīkaka ana. Kāre anō au kia kite i tēnei o ngā kiriata, o ngā ā, whakaahua me kī, ā, heoi anō e hīkaka kē ana ki tēnei o ngā pakiwaitui kua titia ki ngā ngākau o ngā pēpi 90 i whānau mai i tērā o ngā takiwā. Ā, nā reira e hīkaka ana ki tēnā, te Kīngi o, te Kīngi Raiona me kī, otirā te Kuini a Beyonce, kei roto hoki rā i tērā o ngā kiriata. Ā, nō reira, ko tāku he whakatūpato i te iwi kua mātaki kē i tēnei kiriata, kia whakakāhorengia ngā, ngā snippets me kī, ngā pikitia o tēnei kiriata, e kite, e kite kē ana au i te kiriata katoa i taku pae āhua, nā reira, he whakatūpato noa i te hunga e, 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 e tuku ana i ēnā kōrero. He rawe, he rawe, kua mātaki au, he rawe, engari ka nui ēnā kōrero. Me tuitui, me tuitui au i ōku ngutu, kei puta he kōrero e kino ai te kiriata. Engari, Maunga Kea, he aha ngā kōrero mō tērā kaupapa i ngā pae pāpori? Tika tonu Scotty, e muia ana taku kōtui papori aku whārangi katoa i te tokomaha e tautoko ana, Hawaiiana mai, Kanaka Māori mai, iwi Māori mai, ki te hoki ana i ētahi o ngā whārangi nō Aotearoa nei e tautoko ana i ngā mahi ki reira. Maunga ki te mauna, tētahi o ngā whārangi, kua kite nei au, otirā, te tokomaha o te iwi Māori e whakaaweawe ana i ā rātou apataki ki ngā take mauna kea i Aotearoa kē. Mā tuku tūrua, Matuku Tūreia kei Manurewa, arā, ko Ihumātao anō hoki tētahi e porotēhina i tēnei wā tonu, nā reira, tēnei kaupapa e tino kitea ana ki ngā pae, āe. Ka mutu kua tae atu tāua ki Mauna Kea, nē rā? Tāua tahi kua tae atu ki reira, i reira, i te wā i reira au i rongo, tino rongo au i te wairua o tērā maunga, pēhea koe, i rongo hoki koe i te wairua, nē? Tika tonu, Scotty, kia hoki kōmuri ngā whakaaro āhua 4 tau ki muri nei i tae atu ahau hei whakakanohi, otirā hei whakakōrero i ngā Take o te wā, mā te karere tonu. Ā, nā reira, i, i rongo tonu au i te mamae, otirā e kite tonu ana i tēnei rangi tonu, 4 tau ki muri. Ā, nā reira, ā, tēnei tautoko, ā, i waenga i te iwi Māori, ā, mēnā Kanaka Māori kei, kei reira, kei reira pū. Kia kaha, kia kaha, kia kaha ki a rātou, kia kaha ki a rātou, ō tātou kaha ka tukuna atu ki a rātou. Te taupānga hurimata. E whakakaumātua nei i te mata o te tangata, ko koe tētahi e whai ana i tērā taupānga hou e hoa? He taonga te kaumātua, Scotty, ā, e kitea ana te tokomaha o ngā kanohi tawhito, ngā kanohi pakeke ki runga, ana, kia titiro ake tātou, anei, tirohia koe anō, Scotty, anei tō anamata. Ā, kua 20, 20 tau e whai ake nei. Koinei te. Kei hea aku makawe? Kua kore aku makawe. Otirā, e kite ana āhua more ana ngā niho. Oh, ngā niho, kua hē katoa ngā niho. 10 tau pea, rima tau pea, 20 tau pea. Kei a koe mō tēnā engari, arā te anamata, ko au te matakite. Arā, Stacey, mēnā e mātaki ana koe, kite koe i tō anamata. Kei reira Scotty Face app e hoa mā. Kāti, ka, ka, kāre kore ka whakarere ahau ināianei Pere, e, nāu, nāu, nāu ka whakarere ahau. E mihi ana ki a koe e te hoa, nā, ngā mihi nui ki a koe i ēnā kore. Tēnā koe.